Den último aña nos a traha hopi duro ku tur miembronan pa fortalesé e association. Dus awor nos a krese den number, nos tin kasi 40 miembro, nos ta yegando ku hende ku ta interesá den plan. Hende ku ta interesá den e sektor primario di Aruba. No únikamente planta den tera, pero tambe planta ku hydroponics, nos tin miembronan ku ta beekeepers, nos tin miembro ku ta traha ku mushrooms. Dus nos ta un asosiashon ku ta hopi breed, no? Tin miembro di diferente tipo di aktividat den sektor primario. Nos a yega di meet ku gobièrnu, nos a bai den parlamento tambe, diferente parlamentario. Loke nos a mira ta ku tur hende ta eens ku e sektor mester wordu yuda. Esei ta algu ku nos a wak den parlamento, ku nos a mira ku tur frakshonnan ta eens ku tur puntonan ku nos a trese dilanti, tur puntonan di ok, kiko ta pasa ku koriente, kiko ta pasa ku awa, kiko ta pasa ku tereno, kiko ta pasa ku duana pa trese kosnan paden, kiko ta pasa ku fortalesé Santa Rosa. Pero ainda nos no a haya un kontesta duidelijk di kiko lo wordu asina. Kiko ta bai pasa ku e puntonan ku nos a bin trese dilanti pa último di UFA 5, 6 aña, pasobra e puntonan no a kambia masha. Awa ta algu ku a wordu asina, ku e metanan di WEB agrikultura. Pero toch nos a haya ku tin hopi mas kos pa hasi. Nos tende si ku tin e proyekto di AIP. Esei ta un proyekto ku ja, nos ke ku ta algu ku por trese un bijdrage por pa agrikultura, pero nos no ke pa tur otro puntonan bai wordu laga atras. E voz di nos miembronan ta bisa, nos sa, nos mester pa e puntonan ku nos tur ta boga p'e wordu tratá. Anto, esei te ainda nos mira ku si, nos tin minister di ekonomia, agrikultura, sektor primario ku ta purbando di hasi algu, pero mi ta kere ku tur ministernan, anto parlamento tambe, mester involukrá, bisa, ok, kiko nos mester hasi pa yuda e sektor di manera ku, ja, ku hende ku ta trahando den sektor ta bisa ku mester asina.